Pathian bia nihin caah kaa thimmi hi Salm fung 68 caang nganak a si. Salm fung 68 caang nganak. A biakinn thiang chungah a ummi Pathian nih ngakṭah le nuhmei kha an zawn a ruah hna. A biakinn thiang chungah a ummi Pathian nih ngakṭah le nuhmei kha an zawn a ruah hna. Biakam Thar chungah James cakuat dal khatnak caang 20 le caang ruk in ka hun rel lai. James cakuat dal khatnak caang 20 le caang ruk, caang 20 le caang sarih ka hun rel lai. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. Pathian nih a biathiang kan relmi kan dihlak caah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Satan rianṭuannak hi khuaruahhar a si. Pathian he naih te i bia kan i ruah cang lai kan ti ahhin kan thinlung chungah rian a ṭuan cio i rian a hun ṭuan ciammam i thlacam lio ahhin holh thawng ka theih lengmang. Mah hihi amah Satan cu a holh lai lo. Satan nih zumtu thinlung rian a ṭuan lai i holh a kan fial rua te ka ruah i hmailei ahcun thlacam lio ah ahohmanh holh lo tein dai tein nan holh tikah nan kiangkap minung kha hnahnawhnak nan kan pek caah holh lo tein Pathian thangṭhat i zuam hna usih ti kha hika hmun hin nawlpat le thawngthanh kan in duhmi hna a si. Hakha Tipil Khrihfabu HBC cu khuapi Khrihfabu lakah hmasabik derhmi Khrihfabu a si bantukin nihin ni tiang kan rianṭuannak kan zoh tikah kanmah thilti khawhnak a si lo, kanmah ṭhawnnak ruangah a si lo, Pathian Thiang Thlarau lamhruainak thawngin fimnak Pathian nih a kan pek i khuaruah khawhnak a kan pek i tuaktan khawhnak a kan pek i cu Pathian fialmi rian cu 1998 August thla in kan hun thawk i nihin cu kum 25 a si cang. Ramthar mission rian kan ṭuannak kum 27, kum 28 a hung si cang. Sekhan rianṭuannak tu cu caan karlak ah kan i din, sihmanhsehlaw atu hi kan hun peh ṭhan cuahmah i thlarau lei in, pumsa lei in, fimnak lei in ṭhancho hi Tipil Khrihfabu kan i tinhmi rian a si caah cu rian cu kan ṭuan cuahmah. A lei in lakhu kan fale zohkhenhnak kan zoh tikah tuzing ah kahin lutai bawmtu nih fiang te le ṭha tein thawng a thanh cang i kum 25 chung kan rianṭuannak kan zoh tikah hin Pathian nih khuaruahhar in a kan umpi i lam a kan hruai ko ti kan hmuh. Pathian sinah lawmlawm kan um kho lo. A kan thawkpitu kan nu le nan cung ko hin kan i lawm tuk ti kha tuzing ah thar in lawmhnak bia chim ṭhan ka duh. Cun hi kan fale zohkhenhnak ah nanmah nih nan ei nan din hngami chung khan nan hun chelhboh hna i ka holh kan i hlan si ahcun a hlu sin pechantu tampi kan hmuh kan in hmuh hna. Nan min langh khawh langhter bia um, cheukhat cu langhter lomi a um. Nan cung cio ah kan i lawm. Hihi Pathian rian nan ṭuan a si. Pathian rian kan ṭuan tiah lungput ngei bu in hmailei zongah hi rian hi pehzulh tein ṭuan ko hna usih ti zong sawm ṭhan kan duh hna. Cun kan khua caan nih bia a chim caah kan fale fimnak ṭha tein an cawng kho lo. Kan fale hi hawi lo ve hna seh tiah zawnruahnak siaherhnak he nihin ni tiang rethei in caan pek in ca kan chawnhpiaktu siasam ah te nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih nan rianṭuannak hi a lak a si ter lai lo. Ni nikhat ah nanmah nan nun chung hrimhrim ah Pathian nih thluachuah an pek hna lai i theipar tampi aan zunter ko hna lai ti hi kan zumhnak kan ruahnak a si. Hmailei zongah lungdong lo tein hi retheihnak le kan fale cung i lakhu kan fale cung i zawnruahnak siaherhnak dawtnak nan ngeihmi lungput hi pehzulh tein kan ngeihpiak hram ko u tiah siasama te nan cung zongah lawmhnak bia run chim ta ka duh. Voikhat cu zanlei sang suimilam 3 le cheu hrawng ah hin Calcutta India ram i Calcutta khuapi a si i urban area an ti i misifak santlai lo tam deuh an umnak ah hin ṭah thawng pakhat a thang. Cu nu te i a ṭah thawng cu vawlei a hninh dih ti si. Cu ngakchia nu te cu kum 9 hrawnghrang te a simi nu te kha a si. An umnak inn hi dot hnih a si i dot hnih a vun kainak hleikam te ah khan a ṭap i ahohmanh nih an hlemh kho lo, an hnemh kho lo. A hawile kha an ra, amah nak upa deuh an ra, amah ṭhirual pawl kha an ra i cu nu te cu an hlemh len nain a ngam kho lo. A lung a dong i an siamah nu kha an vau i ngakchia nu te a ṭap i kan hlemh i kan hlemh kho lo, a dam rua lo tiah an ti. Siamah nu nih cun a va kal hnawh i cu ngakchia nu te cu ka fa yan a ṭah ti. A chawn lo. An in sik maw tiah a ti. A chawn fawn lo. Na paw a fak maw a ti. Cu ngakchia nu te nih cun bia kaa khat hmanh a let lo. A donghnak i a halmi cu na chung ah hin thil pakhat khat fahnak na ngei maw tiah a ti. A lu a lei. A lu kha a lei zeihmanh ka ngei lo ti. An siamah nu cu zeiti tiawk a thei lo i cu siamah nu nih cun a kut tein a hruai i an siamah ci ṭhutnak zungkhan ah khan siamah ci sinah cun a kal. Cu nu te kha a zoh i siamah ci nih cun siamah ci sin a phak hlan ah khan an siamah ci nih nu nih cun a va kal i a kuh i Cu ngakchia nu te cu a hnamh. Ka fadawt tiah a ti. Cu an sem ah cun cun cu nu te cu a hnamh i zian na ṭah tiah a ti. Samaci nih a kuh i a hnamhmi te nih khan a thinlung kha a lumter i cu kumkua nu te nih cun a chimmi cu ka nu ka ngai tuk a ti. Sorry si. Mei ca ka rel ah hin ka rel lio tein ka lung a hno tuk cang. Cu nute nih cun siamah ci nih a vun kuh i a biangte a hnamhmi nih khan a nu kha a thinlung ah a chuak i mah nu kha a nu bantukin a ruah i ka nu ka ngai tuk tiah a ti. An siamah ci zong cu a mitthli a tla. Cu a mitthli a tlak lioah amah le amah bia aa halmi pakhat cu hitin a si. Ziah hi ngakchia hna caah hin hringtu nu can ah ka dir lai, ka dir tiah kaa ruah ṭung. Ka fale caah hin hringtu nu can ah ka dir kho lo dara tiah amah le mah kha bia. Nute cu siamah ci nih cuti i a vun hnamh i a vun kuh cangka cun a ik thluahmahmi a ṭahnak kha a hun ngol i siamah ci he cun cu a zungkhan ahcun cu zanlei cu nuam tein an um. Lakhu ngakchia kan zohkhenhnak ah hin Khrihfabu nih tinhmi pathum kan ngei. Tinhmi pathum kan ngei i pamphlet kan chuahmi page pahnihnak te khan um lai. A pakhatnak cu taksa, thinlung, thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga ti hi kan i tinhmi pakhatnak a si. An taksa a dam i an thinlung a dam i an thlarau a dam i Pathian dawtnak an theih khawhnak hnga ding caah ti hi Khrihfabu nih kan i tinhmi pakhat a si. A pahnihnak ah kan i tinhmi cu ngakṭah an sinak hi an i philh khawh nakhnga nu ngei lo pa ngei lo an sinak hi i philh hna seh. An nu le an pa hlamtu hna hlah seh, nuam tein khuasa hna seh, ṭhang hna seh ti hi Khrihfabu kan i tinhmi a si. A pathumnak ah zumhtlak an sinak le zumhtlak zumhawktlak le anmah tein aa zohkhenh khomi an si khawh nakhnga ding caah tiah saduh kan rak thahmi a si. Kum 20 le kum nga chung kan rianṭuannak hi committee lawng zoh hna hlah u, pastor te lawng kan zoh hlah u, rianṭuantu lawng zoh hna hlah u. Hi Khrihfabu pi kan rian a si. Nangmah keimah pumpak kan rian a si. Kum 20 le kum nga chung ah hin an nu le an pa an hlam tuk sual maw? An nu le an pa an ngai tuk sual maw? Zohkhenhtu nu le pa hna nih hin zoh sawhsawh in kan zoh sual hna maw? Hihi fakpi in ruah ding ah tuchun ah kaa timmi a si. Pathian fialmi rian a si. Pathian khinhmi rian a si. Biakinn thiang chung a ummi Pathian nih hin nuhmei ngakṭha cu an zawn a ruah hna ti kha Salm caṭialtu nih ṭialmi ka rel cang. Kan fale hi inn chungah erh ṭhup in kan erh sual hna maw? Leng chuak lo in kan chia sual hna maw? Lileng tuk in kan chia sual hna maw ti hi kanmah le kanmah nihin ni ah hin kan i hal ṭhan awk bia pakhat. Tuchun ah herh ahcun i ṭinpi u, nan thinlung chungah ruat u ti hi ka duhmi a si. Tuchun i kan caan a tam caah khan tawifian deuhnak run chim lai. Kum zabu first pakhatnak first century lio ah hin zumtu hna nih an rak philh sualmi thil pakhat a rak um. Cucu Pathian thang an rak thangṭhat lio ah Pathian thangṭhatnak hmun i a chuak kho lomi, a chuak ngam lomi, anmah le an pah nutling patling ah minung sinak tling ka ngei lo tiah lungput rak ngei tiang in nuhmei ngakṭah tampi an rak um. Cu nuhmei ngakṭah cheukhat cu Kawl holh kan i hlan si ahcun an har tuk caah tadaungsa rian an rak ṭuan. An kut an zo i an kut an sam i mi kha thil an rak hal hna. Cheukhat cu anmah le anmah kha sal sinak ah an i zuar. Zeicah cawmtu an ngei lo, zohkhenhtu an ngei lo, dirkamtu an ngei lo. Mirang cun selling themselves as slave. Anmah le anmah kha sal ah an i zuar. Mi tampi cu ei awk din awk an ngeih lo caah ṭamhal bu in an thi. Khrihfabu thinlung ah Pathian nih thlarau in fim a hun chimh hna i keimah thangṭhat lawng hi a za lo, ka biakinn thiang chung i keimah thangṭhat lawng hi a za lo, biakinn leng ah zohkhenhtu ding tam zohkhenh a herhmi tampi an um ti kha an thinlung chungah Pathian nih bia a ruah hna. Khrihfabu nih an hun theihmi cu kiangkap i minung sinak aa ngeih ko nain mi sin i a chuak ngam lomi nuhmei ngakṭah hna kha ṭha tein an rak zoh hna. Cu nuhmei ngakṭah cu an rak cawm. Hihi worship timi biafang si loin religion timi biafang a hman. True religion biaknak taktak kan timi cu amah Pathian kanmah duhning in kanmah serem ning in kanmah diriamnak in thangṭhat men hi a si lo. Cu kan thangṭhatmi Pathian nih a kan fialmi rian hi zeidah a si? Pathian duhnak hi zeidah a si ti kha ruat ciammam in nuhmei ngakṭah zoh hi true religion biaknak taktak kan timi cu a si ti kha James nih a cakuat chungah a hun langhtermi kha a si. Bible sianginn ah hin kan chim lengmang mi tutiang kan chim peng rih lai, hmailei zong an chim rih lai. Cu pa kong cu Dietrich Bonhoeffer a si. Dietrich Bonhoeffer cu kum no te a si lio ah Hitler nih a rak thah i tumbatialtu nih cun Dietrich Bonhoeffer a thih a thaizing ah German rampi khi a rak i thleng tiah ṭialmi zong an um. Cu pa nih cun hitin a ṭial. Amah Mirang ṭial ning in ka hun rel ta lai. The church is the church when it exists for others. Khrihfabu kan timi cu santlai lomi hna ca i a nun lawngah Khrihfabu tiah kan ti khawh. Khrihfabu kan timi cu santlai lomi nuhmei ngakṭah pahmei hna ca i a dir lo ahcun Khrihfabu tiah kan ti kho lo tiah. Cucaah nihin ah Hakha Tipil Khrihfabu kan dirhmun, kan rianṭuannak kan zoh tik zongah kanmah le kanmah zong vui tampi bia kan i hal awk a si rua tiah ka ruahmi cu kan Khrihfa sinak hi a biakinn thiang chungah ra i Pathian thangṭhatnak lawng in kan ngol sual maw, kan donghter sual maw, kan dihter sual maw ti a si. Cheukhat cu biakinn chungah, cheukhat biakinn ahcun he tiah anmah diriam lakin Pathian kha an thangṭhat. Pathian a di a riam maw ti hi kan ruat tawn lo, an ruat tawn lo. An kui an lam caan zong hi limit an ngei lo. Cu tuk cun Pathian an thangṭhat. Pathian hi aa lawm taktak hnga maw? Pathian hi aa nuam taktak hnga maw ti hi ruah awk tampi a um. Pathian lung a tongmi, Pathian nih a duhmi biaknak, worship lei in Pathian thangṭhatnak biaknak le kan ti zongah, cun religion kan timi minung nih kan i sermi kan biak ning he kan biaknak he pehtlai in kan chim zongah na thangṭhatmi Pathian nih aan fialmi rian na tuah lo a si ahcun cucu biaknak taktak a si. Na biakmi Pathian nih aan fialmi rian na tuah lo a si ahcun cucu biaknak taktak a si lo. Nangmah diriamhnak in Pathian na thangṭhat men kha a si hnga. Cucu James cakuat chungah kan hmuhmi kha a si. True religion timi biaknak taktak, biaknak hmaan kan timi cu Pathian kan thangṭhat hnu ah, Pathian sin thla kan cam hnu ah, thawngṭha bia kan ngaih hnu ah, leng i kan chuah tikah kan pawngkam ah ahodah bawmh a haumi an um, ahodah chanh a haumi an um, cu hna ca i nun va samh kha a si. Cucu Biakam Hlun chung kan zoh tik zongah, Biakam Thar kan zoh tik zongah, Paul cakuat le a donghnak cakuat kan zoh tik zongah kan hmuhmi biaknak timi cu a si. Kan chan a chiat ruangah ni ni ah hin minung zeimawzat nih cun miaknak ah hlawknak ah Kawhol kan hlan si ahcun a khun i aa lakmi tampi kan um. An ṭhangcho ko lai. Hngar ding an si lo. Cu lio ah a ṭhangchomi hna nih a ṭhangcho lomi hna kha namneh phun le serset phun le zei rel lo phun an um sual si ahcun anmah zei an rel lo kha a si lo, Pathian an ṭihzah lo kha a si ti kha thei hna usih. Cucaah minung hi minung mithmai hi zoh tuk ding a si lo. Cu nakin biapi deuh a simi cu Pathian kha a si tawn. Pathian hi kan kaltak sual, kan kaltak sual tawn, kan philh sual tawn, zei rel loin kan um sual tawn. Nihin Lakhu ngakchia kan fale kum 25, zohkhenhnak kum 25 a tlin ni ah kan thinlung chung um seh ti ka duhmi cu Khrihfabu nih kan rianṭuannak ah Kawhholh kan hlan ṭhan a si ahcun ṭawan a yah in kan ṭuan sual maw? Kan fa hi kan fale hi lileng tuk in kan chia sual hna maw? Ṭamhal tuk in kan chia sual hna maw? Kanmah le kanmah kha bia bia ṭhan hna usih. Kan fale nih an herhmi tampi a um. Eidin an herh, mi le puan an herh, ngaknu tlangval an hung si ve cang. Nikhat lawng a si lo, nihnih lawng a si lo, a zarh lawng a si lo, a thla in a kum in a kal ding kan si. Nu le pa hna, kan thinlung hi, kan thinlung innka hi hung hna usih law, hi vawlei caan tawite kan nun chungah hin Pathian fialmi rian hi pehzul tein ṭuan i zuam ko hna usih. Cucu biaknak taktak kan timi cu a si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.